Ya atamo ma rwatte ki program eni amito amok caden botwu ma cocok wabidonyo bene me wot i radio stations weng wek ngec orom lwak me moko yeo pa Rwot pien ma rwatte ki kwer pa Acholi eni-ni bigengo Rwot jami mapol mukene pe me tiyone i kin lwak. Ci Rwot tye ki cwak dok ki yeo matek adada me nweko moko ni en myero kiwire wek egwok tekwaro pa Acholi ma aga mukene ma timme ma welo me kare kin kare-ni en dong pe bidonyo iye. Pi man wek egwok gang ker me kal pa oto. Ki bene amito moko bot wun lwak ni i kin wir mapol ma obedo ka timme obedo ka timme ento man-ni wubineno kom pena Acholi kikome. me timo wir eni. Ker eni ni tye ki wer bwolane and wer bwola egini aye kibiwerogi i kare me wiro Rwot. Ma gani weng tye ma kwako ker eni ni and wa bulle weng were tye ma kwako bul eni ni ka en gani weng obitimme wek kibin iket ki Rwot kede i kom ma kikelo kede woko. Mano enoni bitimme i kare ma gitimo ki paco ki bene ma kibikelone bot lwak ka eni weng wer bwola eni myero kinyutigi bot lwak. Pol were mukene pe giwero ata pien tye wer ker ento bwola is a royal dance weko pol kare kiworo ki dano weng madongo ento ki me keto ki rwot i ker were obedo pat. Nyuto bwola obedo pat. Bwola meno obedo pat. Jobi weko obedo pat. Obedo pat pien nongo wadok i kom tekwaro kikome. Eneno. Ya, ci meno aye jami mukene ma amito mokone. Lwak myero gubed ki gen wek gubin gumoko neno. Ya. Lakwena aye bene goyo min bulle. Eh. Ma in-ni. Pe lakwena mo keken, an pe kene aye lakwena. Ento in ingeyo goyo min bul. Man goyo matek adada tye bul. So in other information gwok won babu tye ki lok mo. Tam atye ki lok man Obedo wa kany kwede ma wan watye kany apwoyo bedo wa kany tyen lok ma okelo wa kany dong ma pire tek iwiro i bot Kacimiro mo dano ki kit ma naka ni obedo ka winyone kwede okato kare mapol ma kit me ojiko wa con i kom jo adini moni angwen kulu ki kor myero obedo peke kette nongo Angwen-ni romo bicakke nongo myero acel ma nongo kiketo moo i ngute ma icaco ngom naka nio naka oo i tone ma gwok dong oti naka oto ci dok lawote leo mwakane nongo dong bor ci oweko pi man an neno awaco ni wan lutwa Macalo Acholi, myero wanen ni wawiro Rwot kany myero kony ma en tye ka konyone ma kun peke kiwiro dano weng tye angeya. Ma pire tek pi wan wek wan bene wabed macalo kaka Acholi ma nongo woro tekwaro. Wan pire tye ki woro madwong i kom rwodi mukene, rwodi ma kiwirogi I Acholi kany tye ento pe pol tutwal. Ma nongo wan wamito ni ka nongo twere, wan Acholi myero wanen ni ka twere myero kiwir wir wek Rwot bene kiwor, wek wan Acholi bene kiwor kaki mukene mo mapat ki eno. Dong an ki tung bota, wan macalo wan kaka pa ngom, watye ki yub ki kero madit adada. Me nenone ni myero ka dano gubino gang botwa, wan wagwoko dano i yo mo keken. Yub ma obedo aloyo obedo yub ma myero mino dong kilwongo ni function ma nongo gin ma dano iwinyo kiwaco nongo ni kimito bicop ki iye ni mino dong bicop gi dong bino aloya. Jo mukene ma gin tamo ni gin mito cito neno orina pe kigengo ngete mo keken dano oromo cito ci yoko madit dong bino jiko aloya ma kite naka ni kitito kwede mukene macalo kaki kaki duc ma i Acholi. Ka iwinyo cwiny me nenone ni in bene kikomi macalo kaka Acholi bene bino bino ki lwakki kit mo keken ibino bedo o ibino ka teno got kacel ki wan kacel gin eni pakke pi wan kaka keken kibitiyo tic eni pi kaka Acholi duc ma nongo tic eni konyowa wan weng ci wan pe wabed ki poto cwiny mo pe wabed ki tam mo. Pe wabedo ki nyeko mo. An angeyo ni Acholi pole pe nyek. Agikki maca ni Acholi romo bedo maber adada pien wan bene onongo waneno ni myero dano obed maber. Kaka Acholi ma dok yam gwoko dano mada ma ka kaki mogo kadi oa ki woko. Wanen ni ogwokogi ki yo maber ma nongo poto cwiny mo obed pe bot ngat mo keken ma bino wek wato cingwa kacel wek watyek ticci kacel wek latin-ni omedde ki ticce kit ma Lubanga omine tic. An atamo ni ape ki lok mapol an yako ki Cemon gang wa tye aloyi en ma ka ma kabedo obedo iye ni gubedo iye aloyi gang botwa kunu ajik ki yub atamo ni ape ki lok mapol apol. Apwoyo matek adada lok ma ladit Cemon owaco i kom lok ento amito medo acel. I acwele ma naka yam ka bulu ker peke nongo in pe rwot. Bul ker ka jo oto-ni ma kilwongo ni otop loka-ni pien ki larwot acel acel tye ki bulle ma nying bulle bene tye nyinge dong tye wa con. Pe kicako ata. Ee, otop loka otongo okelo otop loka, atego oleyo otop loka, lugenyo oleyo otop loka, weko ngiyo ototo ngom oleyo otop loka, ki mini pol, pol oweko kwo lamiri. Ento wek bul-li kinge ni bul-li tek, en aye ma kicito i keca bongo wang dok. piny kany. Yoko tong obedo ka ma kilwongo ni te got aceng nget otek ki maca. Bulu kok nongo miyo dong tye ka a ki kem me jo pa tongo. Omine ma kilwongo ni kom wot mo cako kelo mingo bulu koko kicito kingiyo ki ka cane inge cwalo inge jami kiryo. Me acel kineno i lee nyo i winyo, me aryo nyo gicito kany gilwongo ni oteoria ginongo ni ka lakwo omedde ki bedo ki bul kany bul dong dek bedo kany kikwanyo jon ongolo pii ki omel kuru naka ite got kalawinyo. Jo otongo tye i opii ko. Kec aye ryemo dano kec abongo wang dano ryemo dano i kany me cito kunu ci dong Jo ma kunu gubedo pud i dano maber. Ene dong gicito ni bulu aye otelo dano i yo. Nye ka pe ilwongo ni otop loka ci lwong ni lulim. Lulim. Ee nyo lwong ni carama. Carama. Carama lulim. Ee ci abila eno ci kono were tye ba. En dok pat ki pat ki Lubanga, Lubanga cuko nyamdere, pat ka cuko. Wan dong gin wabitimo wan kedi ba, wabicako wero wer ma kibiwero i nino loko, wabicako ywero wer cwalo i yamo dong. Gilwongo ni kom. In bak icako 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 nongo ni kuc dong tye. So an abicako wira boti, wabicako loko bot wer me te ker pa otongo wek gubed ka kelo wi dano, wi dano pe obed owil teretere, bedo acwalone me building up me cito nino eno. En eno. Nonge matar mapol ata an apwoyo. Ber tutwal. An apwoyo weng. En kit ma watimo kwede eno kong kuman.